E meetings nan ta bayendo bon, e organisacion ta tremendo y bosa nos a bin cu bon expectativa y expectativa nan a crece en bes di bira menos. Dus ami ta mi mes ta hopi positivo awor aki. Kiko tabata bottleneck di tur e añanan cu tabata mane stroba un tiki? Esey ta un tiki misterio pa mi ta honesto. Mi ta kere tin un tiki di haber cu Aruba den cierto cona, ma Aruba ta importa carni di Colombia, despues un dado momento Aruba stop di haci esey, esey ta pa banda di Aruba. Y di banda di Colombia mi no ta sigur, mi ta comprende cu burocracia ta un rol, pero tur e meeting nan cu nos tin awor aki ta mustra cu infrastructura tin, voluntad tin, dus nos ta positivo cu nos lo por logra algo aki nan. E mision ta caba awe, pero e trabou no ta caba awe. Ok, nos ta bay back Aruba, nos ta bay sinta na mesa cu hopi otro organisacion nan, gobierno, hopefully gremio nan y nos tambe kier wak e posibilidad pa sinta cu tur importeurs nan na Aruba, pasobra un dado momento Aruba ta keda chikito, dus nos tin cu sera cabes y wak con nos ta haci cos cu un beneficio pa e isla completo. Dus esey ta e trabou no ta para aki nan.